من كان يعلم أن الله خالقه لا يرمين أبا بكر ببهتان. Terus kemudian kenapa harus diberi wadah halal bihalal itu? Karena terus terang, semakin zaman itu yang kepikir, yang kepikir, tambah akhir, tambah akhir, tambah akhir zaman itu, itu akan terjadi kesenjangan hubungan satu sama lain di antara kita. Jangankan dengan tetangga, dengan saudara ampon senjang mungkin, senggang, betul? Masih kan ini. Karena sekarang sudah ada media yang menurut kita mendekatkan jarak yang jauh. Apa? Smartphone, telepon pintar. Ini saya teguh. Kali ya, pada teguh. Mendekatkan jarak yang jauh. Oke, betul, itu manfaat. Mendekatkan jarak yang jauh. Ternyata semakin ke sini, itu bukan mendekatkan jarak yang jauh, justru terbalik, menjauhkan jarak yang dekat. Lakèna bâdâ tamoy, binèna bâdâ dâpor, telpon, Pak, kopi dua. Atora dhuli Malaysia. Padahal dhuli dâpor. Betul, betul, betul. Anggota siapa ya? Allah, malèng dâ' iyâ. Kan nelpon sè bâdâ iyâ, ada. Atora tèdung, ènte' kudu diapuk, kudu puk ibu. Mendekatkan jarak yang jauh, tapi juga menjauhkan jarak yang Makompol sè jhâu, kalangkong, makompol sè jhâu, tapè ta' mapolong sè akompol. Dhâddhi, sampèyan ta' ngartè, makompol sè jhâu, tapè ta' mapolong ka sè akompol. Buktèna napa? Bânnya' orèng mabâdâ ikatan famili. Tanggal 5 Syawal ada di famili, bani ini, bani ini, bani ini, betul? Akompol lah, Ki, akompol. Kèng ta' apolong orèng. Sibuk di HP-na masing-masing. Betul? Sibuk di HP masing-masing, iya, Pak. Ibu sibuk di HP-nya masing-masing. Akompol kèng ta' apolong. Padâ bân istilah dân kodâ dân sè ta' kabhecce'an, rowa. Kau memiliki tubuhku, tapi kau tidak bisa menguasai hatiku. Noro'-noro', kan. Kana'-kana', noro'-noro'. Apa mikir tak lurus, noro'. Akompol kèng ta' apolong. Sibuk dengan HP masing-masing. Semakin ke sini, orèng arasanan ini semakin sulit terdeteksi. Mon bilân arasanan kan to'-koto', sènga' mon bâdâ orèng sè to'-koto'an. Kenapa ya? Tako' suudzon orèng sè ngabâs. Mangkèn ta' osa to'-koto', ghighiri maèn. Entar ka romana orèng pas ada kopi war-war. Arasanan. Seppè. Ngoca' sè dhâddhi dhâjâ, WA-nya. Kurang laèn. WA polè. Ngantok. Kalau diburin, Reng. Tuan rumah keluar, ampon. Pas WA, udah, iya, ada, ada. Nggak usah foto, ini ada. Wah, udah, coba nih, kan. Yang kayak bentar. Boleh, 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 boleh. Terima kasih. Jadi, kaulâ mangkèn nèka abhânta, mangkèn bânnè hoax, bânnè hoax, berarti betul-betul terjadi. Yuk, kita berikan apresiasi ke Mushola Al-Huda, tepuk tangan. Mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan èpapolong bâdâ halal bihalal. Mon sakalangkong, ghâjâ mon Pak Kepala Desa gitu. Oh, oh, oke, orèng. Bâdâ manossa. Mulai dâri bânnya' terop sampè' dâ' terop. Masya Allah. Udah sè ngecek bânnè terop, kok. Aku tak cocok, jelas kan. Sosat tuan rumah. Entar berengan seragam-seragam ibu dia. Ah, ya Allah, dina masalah agama. Ketemu sè ta' cocok. Ya, Bu, Ibu, seragam. Nèko, torot. Sembin mano-mano seragam. Kata berani ya. Mangkana ulama Torah akan mewakili Kiai Ahmad Syarifuddin. Ta' langkong ulama Torah sè aseragam, termasuk Bu Klebun. Itu udah. Sejak empiyan di guru. Pak Klebun langsung ngucap ke guru Torah, "Kaulâ tampil ka sampèyan." Nah, apa Pak Klebun? Binè ghulâ neng ghumbiyan, bro. Tèdungan neng ghumbiyan. Lu-kodu neng ghumbiyan. Tambuhan ghulâ. Oleh patèna kalèbun. Iyâ, mun ghulâ panggil, mun ghulâ, mun. Iyâ, apa tambuhan? Kok molèya, Man? Ghulâ mator, gak seragam-seragam, ghulâ mator. Jhâ' sa-sossa mon berkat. Ora, ta' mendhâ. Napa? Salana sè entar bânnya' ghâllu. Mandhâr manfaat. Mandhâr barokah. Bilâ sampèyan molè marèna kalabân barokah halal bihalal, dhusa kaulâ bân sampèyan èlepas bân Allah. Ya Rabbal. Apa kira-kira dapat melepas dosa? Iya. Iya. Apa ada dalilnya, ya? Torè bi' ghulâ ta' èbukka'a rap-arapan. Dâri rèng songsongan. Rèng kajhurâ'ân, rè. Ini hadis, ya. Saya ndak kuat-kuat. Mon bâdâ orèng satarètanan nganèka, pas apolong, dua-duana nganèka, pas salaman. Salaman. Ghuru ca'èpon selama ini belum berpisah, dosa sè duwâ' rotto. Allah. Lalam pada boleh juga salaman. Boleh juga salaman. Untuk juga. Untuk juga. Ya, mau salaman. Ya, lupain. Pak Bocor dan Bocor. Pak Marin ini, nas, nas, nas. Jadi selama ini masih belum berpisah, untuk berguguran dosa-dosanya. Satu. Dua. Kaulâ bân sampèyan nèka arè mangkèn hadir nèng ka'dinto along-polong kadhiyâ panèka para rabu nèng sèttong majlis kali-kali, to. Sèttong rahmat toron ka sèttong orèng, mèlo kabbhi kan. Amin. Sampai dari saking hebatnya, tidak berlebihan. Manakala Nabi menjelaskan, "Humul julasa la yusyqa bihim jalisuhum." Ini loh tempat duduk, tempat perkumpulan. Ini adalah siapapun saja yang berkumpul di situ, tidak ada yang celaka, selamat kabeh. Amin. Urusan mon enga' kan, ya, kalakon, sè enga' kan, ya. Ghuru cè' bhungana èko dhâddhi orèng, cè' orèng. Kan berarti mèlo perkumpulan sè bânnya' rahmat Allah. Amin. Jadi mangkana makè la ghâring, la jâ-kajâ. Mungkin ghulâ tidak 100% masih sembuhnya ketika kemarin pasca operasi itu. Mungkin bâdâ kadang ngedrop, karena masih kena penyakit jantung dan gula, penebalan otot jantung, jadi ghulâ kadang ngedrop. Bahkan oleh dokter sering-sering puasa, ya, iya. Ghulâ mangkèn nèka, ghulâ bânnè binè' la Jumat rèya pas mendatang. Nang pikir-pikiran mana bangunan. Sultan kan, Sultan. Sehingga ghulâ ngoca' ngènè, neng-neng. Jadi, hari Jumat setia makan, makan. Kenapa? Karena ternyata penebalan otot jantung itu ketika kami puasa tambah tipis, tambah tipis. Masya Allah, "Shumu tasihhu." Berpuasalah kalian, maka kalian akan sehat. Nyata ini, ternyata. Nyata. Èngghi. Yes. Lanjut, Ki. Èngghi. Kita cè' bhungana biar apa kompol. Ini sè larang ngawan. Kenceng. Bânnè kencing, kenceng. Kenceng, loh. Nèka mon ghun todusân bisa hadir ka ka'dinto, ngolèyataghi orèng. Nèka bisa hadir ka ka'dinto mon ghun tako'an, bisa nolong orèng. Tapè ta' kèra bisa hadir ngolèyataghi, mon ta' kenceng. Betul? Betul. Mau ibu entar yuk. Ya, alam. Yes. Nah, tapè mon ghun, mau ibu entar yuk. Ya, arapa? Ko' tako', minggu ini ko' nyuri arè, man. Hadir. Enjâ' ghun ta' entar, arapa? Todus. Lah, ko' nyuri kaos ya rajâna, maso' ka dâlem kaos, man. Entar, tapè kenceng tadi. Sampèyan, Mbak, Bu. Sampèyan itu sholat itu yang mahal itu apanya? Yang seneng abhâjâng itu mahal. Kenceng abhâjâng di masjid, di Jumatan itu larang. Sabâb sè gagal, ta' mangkat. Ojhân, Kè. Ya, bener, ojhân kita, Pak. Nah, karena dia alasan ojhân. Kenapa? Terus ojhân terus berjumat. Semangatnya itu. Makanya setiap kitab-kitab kajian agama itu pasti dimulai dengan hadis tentang masalah motivasi, niat. "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Kenapa? Karena orèng sè bisa ngalakoni karena motivasi. Betul? Nèka apa ghunana orèng sè entar? Mungkin memiliki motivasi-motivasi tertentu. Engko' la abit ta' long-polong, atau biasa, ya mesti terus ta' tukang dâpa'an dâna. Oh, sè entar, mereka nyomoy TikTok dulu. Betul ya? Mulai ta' kuning-kuning YouTube tok, foto tao kata sapa orèng. Mangko undangan tas panggung. Nèka ngefans. Dan udah fan lagi yang kor. Ayo lah, artis nih, ini anu. Allah, lanjut. Lanjut terus, kenceng ngalako kabhâghusân. Sehingga kaulâ bân panjhennengngan barokah, bilâ kenceng-kenceng ngalako kabhâghusân, panjhennengngan bhudiyân bhâjheng-bhâjheng ngalako kabhâghusân, Ibu pas sèdhâ è dâlem alako bhâghus. Amin. Ngajhi Qur'an, matè. Amin. Lè, boleh, ayo. Pas sujud, Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la. Sesat kok, ayo. Telok lèma'. Ah, oya, kocok. Wah, berpan dina, berpan tiap telen apa, berpan kocok. Susah, susah. Ghulâ dibâlin sakè', ghulâ la ngètèk, ghulâ, apa kèngèng konè'? Nah. Maso' ka ruang operasi kabbhi sè bâca. Pangèdhing kabbhi ghulâ jhâ' mon maca Laqad Ja'akum dua ayat surat Taubah, dua ayat terakhir, mon ghi' bisa maca jhâ' ta' matè. Ibu, ibu. Ibu, ibu, tako' ta' dâpa'. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Wah, marè. Ya, tamat. Ya, bener, dhâbu, mon ghi' marè, kan tamat, ya, Pak. Coba mon matè, kan terus paè, yang ulang, terus paè, paè. Nah, mak, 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 terus kan, berarti tamat, ya, kan. Alhamdulillah, belum lalu di kamar. Iya, Odi, dan. Dan, biar udah dari aulia terus. Amin. Salah satu tanda hidup itu apa? Al- berharokat, beraktivitas. Kan rèng Madhurâ, odi' nèka tandhâna aghuli. Dhâddhi, mon cè' aghuli, mon ta' aghuli, salah. Al-harokatu barokatun, nèka sè adhâbu qalahu Sayyid Muhammad, Sayyid Abdullah bin Ali Al-Haddad. Al-harokatu barokatun, beraktivitas nèka, aghuli nèka barokah, karena tandhâna odi' aghuli. Iyâ. Bisa kuat boy, boy. Dhâddhi tandhâna orèng odi', berarti mon ta' aghuli, ya, aghuli kabbhi. Bâdâ sè paèkepan, bâdâ sè aroko', bâdâ sè aghellâ'. Berarti kan aghuli. Berarti, oh. Ya, ngomong odi'. Wah, pohon ka'dinto aghuli aktivitas-aktivitas. Pertama yang paling hebat, SCN Musholla Al-Huda kalabân na'-kana' ngajhi Qur'an. Carana kadhi ponapa? SCN apa sè? Bânnè, SCN morèd. Dhika makè bânnya' pèssè mon dâ' morèdda ambu mon kèra nyaman. Bhender? SCN morèd. Ayo, sampèyan sè ghi' ngodâ-ngodâ, nendhu polè. Sana, nendhu polè. Mangaji Qur'an ka kanto, matè dhâddhi orèng sè bhender, molaè bisa maos Qur'an. Sè pon po-seppo, pottrana, kompoyya, ayo, mangaji. È ka'dinto, karena terus terang, Pak, Bu, mon ghi' langghâr ka'dinto ghi' aèssèya, pasongsongan salamet. Pasongsongan salamet. Ghulâ mangkèn neng tafsir Qurtubi. Diriwayatkan oleh Imam Ad-Darimi, menjelaskan, "Innallaha la yuridul adzaba bi ahlil ardi." Sesungguhnya Allah itu bila mana berkehendak akan menurunkan musibah dari atas langit ke bumi, apa pun namanya, puting beliung bisa, banjir bandang bisa, tsunami bisa, gempa bumi bisa. Wa idza sami'a, bila mana Allah masih mendengar, ta'limal mu'allim, seorang guru ngaji masih mengajarkan as-sibyana kepada anak-anak kecil, al-hikmata kepada Al-Quran, sarafa dzalika anhum. Maka musibah yang rencana akan diturunkan di Pasongsongan dibalik arah oleh Allah dan digagalkan oleh Allah. Maka sampèyan, mon ghi' terro salamet ka Pasongsongan, SCN, kalabân morèd ngajhi Qur'an. Mon lambâ' ngajhi Qur'an, lè bânnè nè'-kènè', jorang, jorang. Morèd SD ghi' ngajhi, lè. Padahal lambâ' nèka tadâ' sè pas molè, pernah nginep lambâ'. Lem-malem ra mènyè'-rènyè'an. Dan terong, coba. Kowe cetthok, kowe sabâ', ka kokona na'-kana' tèdung. Enga' kaulâ lambâ' jhâ' kaulâ pola aku. Bahagia kita gitu. Ternyata, anu, kaulâ nèka, apa, do? Ya, usil orang. Bebet, ya, bebet tak paling beres. Gulaku, gulaku. Ngajhi polè. Marè ngajhi kadhâng ini sè jeding kèyaè. Betul? Sapowan. Musim mangkèn alhamdulillah na'-kana' ngajhi Qur'an. Mungkin berangkat ka musholla bânnè ghun nyambi Qur'an malolo. Nyambi sempol-sempola. Nyambi pentol-pentola. Èkakan pentola plastik itu pahit buang ya dan jelek ya. Sapa sè sapowan? Bu Nyai. Alhamdulillah. Dâ' ta' ambu sè marwat ka Bu Nyai. Mon lambâ' essè'è jâdiyâ kèyaè ghun-ghun mandi, mon mangkèn alhamdulillah kalèn mècè', kèng kaloppaè jhâ' mècè' rèya ta' gratis. Bâdâ pulsana rowa. Ghuru listrik ghun bâdâ bâjârna, jhâ' ghun pècè' malolo. Ghuru biyasa mon lambâ' ngessè'è, mon mangkèn matongkos. Padâ bân masjid. Masjid man-ka'man nèka mangkèn bâdâ etalase. Di situ ada tulisan, boleh mengisi dan boleh mengambil. Alhamdulillah, bânnya'an sè mengambil. Jadi bukan sè mengisi. Tadâ' mon ngisi, la mengisi. Persis. Bân na'-kana' santrè lambâ' mangkèn. Mon lambâ' ngessè'è aèng, mon mangkèn matongkos. Sana sè lucu bâdâ. Ghuru ngajhina tao, bân na'-kana' mon ta' ngajhi Qur'an sampè' samènggu, sampè' 10 arè. Rèng towana ma' pas bisa ta' tao. Tatemmo è pasar. Ana'na bâ'na ta' ngajhi samènggu. Masa? Cuma juga. Tapè mon sampèna ta' molè sampè' maghrib, tapè iki kok madheng kok. Ana'na ta' ngajhi dendem. Panèka. Pas sampè' kaulâ bân sampèyan padâ nangis-nangis, ya, karena jadikan anak kami anak yang soleh-soleh, ya Allah, ya Allah. Apa entar aja, ya. Entah bân malaikat mahadrbu, pret. Ada usaha, loh. Terus menjadi anak muda soleh-soleh ini ada usaha, tak gratis. Meminta kemanjuran, boleh. Wali santri kerja sama. Tanyakan. Ngajhi napa bhunten, Ustaz? Ustaz Ahmad, ngajhi. Èngghi, ngajhi. Dhâddhi ponapa? Ana' abdhina ongghâ, pon. Alhamdulillah. Ya, seddhong ngono kita. Noro' hafalan, Ibu Ustaz Ahmad. Alhamdulillah, ana' panjhennengngan mènta hafalan. Beri hafalan bân kaulâ. Laèn ampon bâdâ sè hafal juz 1, juz 2, pon hafalan. Pottrana sampèyan, alhamdulillah, juz sè wa-towa'an, juz 30 ta' marè. Juz 30 ta' marè. Lama ngoca' apa, bân, pon. Alhamdulillah, Ustaz, ikan. Mari juz 30 ta' marè. Jadi, bini kata ika butuh kapi, mon tarawih, ta' lingkungan, ta' butuh kasur. Takut dia ta' marè. Mana sih, Arab, takut, takut. Mon Alhakumut Takasur ta' bâdâ è arep, ta' bâdâ mon è arep. Ukuranna marè, wah. Repot rèng satèya iki. Kok to, dua haram, nyok-nyok. Èngghi marè, nah, ya, lagi gini ngono. Tiga dua ngapes pon. Marè kaulâ manjeng boleh, man. Tenang. Ya, ini pura-pura jora toron. Wes, lanjut, Ki. Tapè, dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu, mènabi peduli terhadap bacaan anak ketika senang kepada Quran, ka'dinto tello' sè bhâkal èaollèyaghi bân kaulâ bân panjhennengngan. Satu, penebusan dosa. Dua, ditutupnya cacat-cacat kita. Kaulâ mangkèn sèttong riwayat. Kaulâ ghellâ' sempat baca-baca di dalam satu kitab bahwa Rasulullah ka'dinto pernah adhâbu ka Sayyidina Salman, "Ya Salman, alaika bi qiraatil Qur'an." "Ya Salman, kamu itu jangan pernah lupa teruskan baca Qur'an." Apa-napa polana? "Fa inna qiraatal Qur'ani kaffaratud dzunub." Karena orang baca Quran itu bisa melebur, menebus dosa-dosa. Mandhâr èsapora dosa-dosa. Amin. "Wa sitrun minan nar," dan sebagai penutup dari api neraka. Hijab, penutup. Jadi berarti kaulâ bân sampèyan èpajhâu dâri apoy naraka. Amin. "Wa amanun minan adzab," dan orang baca Quran itu bisa menjadi media untuk aman dari azab Allah. Amin. Amin. Bisa saos kènto azab ghu'-lagghu' neng naraka, bisa saos azab neng dhunnya. Dhâddhi mon orèng tèmor maos Quran, aman, salamet dâri azab. Amin. Mata salamet, dhâddhi selalu bersama Allah. Yang sampai bâdâ dhâbu, mon empiyan nèka terro bu-dhâbuna bân Allah, terro dor-candorna, terro dek-kanjengna sareng Allah, terro tor-matorra ka Allah, baca Quran sampèyan. Baca Quran. Karena berarti ketika kita baca Quran itu berarti kita sedang berdialog dengan Allah. Sè bânnya' nèka Quran bukan dibaca, dâremma, èsabâ'. Mangkana Quran itu wajib pertama itu adalah "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Bacalah Muhammad dengan menyebut nama Tuhanmu. Bânnè uddhu, bânnè sabâ' lah. Tapi iqra, bacalah. Sè bânnya' mangkèn Quran nèka bukan quri'a, bukan dibaca, tapi wudi'a, diletakkan. Èsabâ' neng attas oger. Wah, mon bâdâ labâng, sabâ' attas oger. Sanda kapatèyan bi' kèyaè pas èdhâbuwi, "Bâ' maca Yasin, ghi." Èngghi. Bâdâ Quran. Oh, bâdâ, kèyaè. Ya, pokon, ya, pojok apus, apus, pojok. Gengsi cè' ngennes ribâ-ribâ bulan Ramadan. Ghi. Ramadan itu kan bulan panen, sebenarnya. Jhâ' sakèng wo'-wo', itu bulan panen. Panen apa? Panen pahala. Dan itu adalah hari ulang tahun, bulan ulang tahun Quran turun. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Itu Quran turun di bulan Ramadan. Kaulâ ta' onèng, ghi. Wajar makè ta' maca. Kaulâ terahun, ghi. Wajar makè ta' maca. Ghânèka onèng, mater. Jelas, ghi, ta' maca. Persis bân mosèm buwâ-buwâ'ân, otabâ napè kanto mosèm buwâ-buwâ'ân, semangka umpama. Sè andi' lo ta' tao kerressan. Sè juwâl mano. Mosèm durin umpama. Sè andi' bungka ta' tao kerressan. Sè juwâl mano. Itu yang punya Quran itu diturunkan kepada Nabi Muhammad untuk umat Nabi Muhammad. Jadi ghulâ rowa, jadi sampèyan. Ya, kenapa kok kita tidak pernah memiliki? Padahal itu diwariskan loh kepada kita. Dan bukan diturunkan kalau kepada kita, diwariskan. "Tsumma awrasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina." Kemudian Kami wariskan Quran Alkitab itu atas hamba-hamba pilihan Kami, yaitu umat Nabi Muhammad. Ini songsongan. Kèng ta' maca. Ghulâ maca, yâ, wah, tello kalè samalem. Napa? Kulhum. Yâ, bâdâ pertama sè sanèka. Bâdâ sè sanèka. Ghulâ hatam du kalè, alhamdulillah. Apa itu? Ngampong langghâr. Maksudnya, terusan ghulâ. Sè ètanya'aghi ka kancana, masya Allah. Bânnya'an ring-ghuring lempang baca. Mana kakek-kakek. Bânnya'an ring-ghuring lempang baca. Nah, ring-ghuring nggak pernah biasa bereng, maca tadi masa makrah. Hasil belum punya dia. Waktu itu sih kocak, Bu, Ibu, alhamdulillah, kan, udah pakai tamat, kan. Atau ring-ghuring mulai depan mana gitu. Dan mon bâdâ orèng nyediakan persiapan orang yang mau berperang, itu sama saja dengan pahala berperang. Iya, bagus, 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 bagus. Makanya kemudian boleh minta tolong, di masjid atau nih, kemudian rèng binè' kan sholatnya di rumah, betul? Orèng lakè kan sholatnya di masjid. Jadi kemudian karena di rumah, nggak ring-ghuring ke masjid. Nah, terjun-terjun ke masjid, orèng lakè mulai kenceng ke masjid. Wah, beli kopi padahal kenceng. Wah, beli kopi susu, wah, beli rokok boleh, mau tak benar masjid. Banyak nih, gua di rumah, gua dari tarawih, gua setengah empat lemak. Itu kan betul. Leres. Setengah empat sore, lemak kan, wah, tarawih, ya, sudah. Wah. Oh, ternyata bâdâ. Bâdâ tunggu. Bâdâ yang semua. Tahu jam berapa? Pun paling dina, Pak, telepon, Pak. Pengumuman. Sadhâjâ warga masyarakat, kosong-kosongan. Èso'ona sholat ka masjid, bilâ-bilâna seppo, 50.000. Wah. Setengah dua udah berangkat. Tanya-tanya, "Mau ini enggak?" Tahajud, Pak. Boleh, Pak. Allah. kabbhi la èyokor ka Messèr. Oh, mangkèn mon bi' kabbhi èyokor ka Messèr, budhu ya budhu. Betul. Hancur kabâdâ'ân mon èkor-okor ka Messèr kabbhi. Ngalaman tok èyokor ka Messèr. Hah? Ana' bâdâ sè sayang, ta' sayang, èyokor dhi Messèr. Bahaya. Aghuru juga èyokor dhi Messèr. Ampon jhâ' okor dhi kabbhi. Walaupun semua memang butuh uang, tapi uang bukan ukuran. Paham? Yang diberi doa, dia terlancar rezeki. Amin. Ngerodok. Semua jangan amin, para nonton. Telepon utang. Pokok sè nèka nè, mon masalah pèssè, ghulâ ngabâlâ ka panjhennengngan. Pèssè nèka ternyata mon ètampè'aghi ka perjuangan, nemmo. Jadi, mon ètampè'aghi ka perjuangan, mendukung majelis zikir, mendukung majelis ilmu, kalau bân Allah èbâlâs. Biar di kantor mon bâdâ madrasah sampèyan ta' ngoca', "Ustaz, sanapa onjhângnga, Ustaz?" "1000, ghulâ nyombang jhâjhân 500." Sudah, ya. Tolong kan gampang. Gampang. Itu gampang, berapa? Terus. Jhâ' pèssè nèka ta' bisa diator, nè. Ta' bisa. Pèssè diator dâ' kok marè mon dâ' insyaallah ta' pèssè. Ta' bisa. Kadhâng ghulâ, marè tang santrè rè molè. Mon molè bânnya' pèssèna. Karena ada biaya. Marè mon dâteng rè kok pèssè karè sakonè', karena biaya bânnya', umpama. Ternyata, mon dâteng na'-kana' molè bânnya' pèssè. Molè bânnya' pèssè. Jangan lupa dari pèssè, dah. Toyo. Toyo. Dhâddhi ngomong toyo. Aduh, iyâ, kan. Dhâddhi, kira-kira ngobu popopong, iyâ. Udah ngobu popopong. Jadi begitu. Jadi, pèssè itu tak bisa diukur. Umpama, oh, mon andi' ana' sèttong pengeluaran sekian, andi' ana' dua pengeluaran sekian, andi' ana' tello' pengeluaran. Dia tak ada. Itu sopan Allah. Tapi kita kan harus punya. Paling tidak kita harus berusaha. Berusaha. Ayo, sampai akhir. Karena mulai meyakini, dunia bagi sekian itu dibenci oleh Allah. Dilaknat oleh Allah. Hadis itu, kecuali apa? Zikir dan yang mendukung pada zikir, au aliman atau orang yang punya ilmu, au muta'alliman atau orang yang belajar ilmu. Itu yang tidak dibenci, yang tidak dilaknat oleh Allah. Udah dilaknat berarti tempelaghi ka jârèya, tempelaghi ka zikir, tempelaghi ka orèng sè andi' èlmo, tempelaghi ka orèng sè ajhâr èlmo. Marè nèka kan bâdâ pondhuk è lu-ghulu, napa ghi? Bhender? È pondhuk è Toifun napa kan bâdâ. Ghuru mon bâdâ santrè amèt ka sampèyan abâliyâ, jhâ' sangoè salamet. Sangoè pèssè. Maso' ka dâlem ngala' pèssè 50, yâ. Bâri' salamet, Ka'. Cocok. Lha bâri' pèssè 50, Ka', salamet. Sangoè salamet. Anapa? Ghâruwa sampèyan pèssè sè 50 èdukungaghi ka na'-kana' ghânèka. Akhèrra na'-kana' ghânèka pas ngapallaghi Qur'an bâdâna è lu-ghulu, ngapallaghi Qur'an è Toifun, ngapallaghi kètab, sampè' alim na'-kana', sampè' amanfaat èlmona, sampè' barokah èlmona. Ngènom sampèyan sè 50 èbu terros sampè' matè ghulâ. Amin. Amin. Ghulâ mènta tolong ka panjhennengngan, Pak. Ngerep pèssè. Jhâ' bâdâ'ân ka. Jhâ' bâdâ'ân. Ngomong nang ini, Bu. Ngerep yang jhâ' 500, jhâ' 1 juta. Nang. Oh, sakè'. Nang, nang. Ngerep, pokoknya ngerep, no. Jadi, kan saya yang nyangona sè mondhuk ka lu-ghulu, rè ngaras. Pangoca' sè, Anu, bibi bâdâ. Lah, ya, ada sana, sana. Kan makan. Jangan ke bibi, lah. Burung, preman. Burung, preman. Wah. Mon amin ka bibi, ternyata bibi mbah ngoca', "Marè sango bân kurmana." Marè, bro, 50.000. Arè mangkat kaya akal kudu sango 50.000. Tambah ya, lagi dari video, ya. Tambah ya. Indonesia, Indonesia, bos. Iya, waduh, nih. Waduh, iya. Alhamdulillah. Waduh, ya. Ini, nah. È roma tadâ'. Ghuru adzikir, ghuru, kèng ghuru adzikir, ghuru nyarè èlmo, ghâbây dukungan kita sampèyan, biar dia ghâbây sambung udah buka akhirat. Karena uang yang kita sedekahkan itu, itu yang akan menjadi bagian kita di akhirat. Tapi uang yang kita tinggal di rumah, rumah harta kita yang ditinggal itu, itu bukan milik kita, tapi milik anak-anak kita. Kita sè matè ghâbây sarè sertifikat. Mobil Pajero, apa harus beli ini, garasi ro. Arwah sarè BPKB-na. Ta' kèra serbuan sè tahlilan. Pagghun serbuan BPKB sertifikat. Ta' osa soro pagghun, cerdas ngurus sertifikat. Betul? Betul. Ta' ngerodok. Waduh, tonggo di orèng, Pak. Sapa ta' supporter mana? Bangun lu nyaut dia. Hah? Anak buah mungkin. Dia kemudian ini, tak kakong nyon sekolah. Dan kula bân panjhennengngan ka'dinto ta' nèngghu ngambuwâghi orèng. Kula matè-matè bilâ, anu, ya, tenang. Maksudnya, kompoy kula dukono. Mana 12. Nyetor dua ekor kan. Lèma lebbi, ya. Jadi, mon Pak maca surat Ikhlas dua kali. Kabâgi ka ghulâ rèng dukono, kaki pan ghulâ nunggu di berapa ini, ya. Tak ada aku mikir. Mulai, nah. Betul. Sè saè karemma. Persis bân orèng entar jhâlânan, jhâ' bu ngambuwâghi sangona orèng, nyango dhibi' pabânnya'. Sè bânnya' sangona parkara ètambâi bân sangona orèng, alhamdulillah. Parkara biasa nyango itu masalah sangon dhibi' bânnya'. Entar ka Mekka, embiyan. Entar ka Mekka, embiyan. Jhâ' bu ngambuwâghi sangona orèng. Sè nyango nèng 100, paghi' motoro foto. Soro sapa dulu, soro sapa dulu, kok dari posnya kok. Ghulâ parbanding Arafah, ghi, parbanding pendikiran, mari la nangis-nangis. Apa ada orang yang kotor? Hormat, hormat. Sambel kamu bodoh. Apa wae, kok? Ya, aku dari nyango, aku dari nyango. Aku dari nyango, aku dari nyango. Terus, nèka ternyata, soalnya gua butuh, gua udah catat lagi, gua udah catat lagi. Iya, mon nèng Padang Arafah, aku jadi ada apa? Ya, mon bedhi. Catat lagi, bedhi. Sama nih. Sama nih, nggak kuat. Makanya laku, makanya gigi buat asar. Nggak kurang. Sahabat, Rasulullah lagi. Wah, ini kan tuh kenang. Ada kenang, ada kenang. Tapi semua pun nyetor foto. Nyetor foto, pun nyetor pèssè, apa foto? Mandhâr teka hajat kabbhi. Mandhâr teka hajat ka Mekah Madinah. Haji. Umroh. Alhamdulillah. Aro santrèn, aro. Aro benar itu. Mon santrè kan sè nèka, kan. Mon nèka-nèka nèka. Oh, mon nyacok, mon santrè nèka nèka. Pun nèka. Oke, mon tak kita pun. Pun nèka nèka. Ya, pada sebelum tahun, semua tuh ke rumah, setengah tahun. Itu jangan udah. Kok ibu ini pengasuh, jangan udah pengasuh. Waduh, ini. Kok dari kol baju nggak Ponapa ghi' kènè', ghi' anyar, atulis kemutan. Apa dong? Lapar, no. Lapar, no. Putar sebelah. Lapar, no. Ayo, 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 ayo. Tapi kan dapur. Kan utang di sini, kan, ya. Kenapa, Mas? Ya, pernah kan lapar. Mudah sing ngaturake bonyong. Gampang masih ngomong juga. Iya. Iya, harus gitu. Kita tahu jangan udah apa dong. Aja. Nah, sandaran aja. Ada di sana tempat penitipan. Kita ngapa? Belum kena kena. 20 nangis. Wis, wis, kapan iki? Sing aku jadi. Ya Allah, jangan ustaz yang berjaya. Abdina nganti anak. Oh, biasa. Ah, berapa itu? 49. 49. Siapa? 49. Loh, 15 menit dah. Orèng laut yang beri 15 menit. Jam rosak ini. 50 menit, kurang 10 menit dah. Mau tambah yang asal menyuruh. Masalah head kebir. Dari anu roh head kian. Lu embuin. Ya, ini, nah, mau jam ya. Ya, izin kon mau ada 3 tahun, gitu. Masa aku pahami dah 3 tahun. Kenapa, no? Ada 3 tahun, jadi mau suami 3 tahun. Jadi mau makin gini, nah, deh. Begini, nah, mau deh, mau deh. Setong lah, boleh menang. Wes, lanjut. Terakhir. Iyâ, 10 menit kan keterangan. Cuma, aduh, kurang sejam. Tangan bawa, kurang sejam, kurang. Wes, terakhir, kita itu, ketika ada halal bihalal seperti ini, jangan pernah mengulangi kesalahan yang sama. Jadi, makin ini kan yang TikTok berbahasa sehingga sebentar lagi ras yang paling kuat akan meminta maaf kepada laki-laki. Kelompok ras yang paling kuat. Jadi kita ras yang paling kuat. Gen, tanah kong yang seorang. Kemudian ini, ya kan, teror, ya kan, beda. Ini kan laki, ya, Bu. Pak, ada laki. Penutup ya. Tiang ini kan bini. Pahebatan sè atas, mon nèka rapuh produk. Maksudnya apa? Rata-rata keputusan dalam keluarga itu pasti dipengaruhi oleh keputusan istri. Makanya tentara, makanya polisi, dan militer, pun ibu. Pun ibu. Ibu negara. Oke. Heeh. Ini pemenang-pemenang. Contoh, berinya contoh. Anak saya kalau sudah lulus dari SD, saya mondokkan. Dan segini. Silakan Pak Muda. Jangan. Bangun mondok. Karena istri yang bilang. Betul, Bu. Terus lagi Pak Muda. Lah, tahu deh. Dan segini. Dino kita oke, posisi emang. Muda apa, Pak? Tapè mon sè lakè, Pak Muda. Marè lulus SD, tang ana' èpamondhuk pondhuk. Dan segini, Pak Muda. Enggak. Tak berani, ya. Dina mau sing ngèrèm, Pak. Dia turun ke jangkar. Nangis. Apa jangkar? Ras paling kuat. Enggak sih, ada anak aja bisa dia, istimewa. Dia, tapi sè lakè perempuan utama yang menyaman sareng kiai sareng lora. Sini keluarga ada telepon. Ayo semua ya. Anu ya. nyamon rowa. Betul? Coba sè binè' moca-moca dhunnya, asyik. Ini, sè lakè' mon è luar, abit jâ' tè kolom. Ayo semuanya. Nang, nang, rak. An-nisa imadul bilad. Wanita itu adalah tiang daripada negara. Kenapa kok disebut tiang daripada negara? Karena gara-gara keputusan seorang laki-laki banyak dipengaruhi oleh seorang wanita. Begitulah, saudara-saudara. Mundur, lanjut. Lanjut. Tiang usul. Wahai para tiang, pesan saya, bilamana dalam keluarga ini baik, maka mulailah dari Anda, wahai para tiang. Coba biar marèna, maghrib. Tutup. Televisi tidak boleh. Televisi tidak boleh hidup. HP matikan. Yuk, baca Quran. Mon sè binè' sè ngoca', nolong bagi sè lakè'. Yo, yo, yo. Mas, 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 mas. Yuk, ini matikan, mas. Mas, matikan, mas. Jangan kasih contoh yang tidak baik sama anak-anak. Mati HP, mas. Yo. Yo, Yasin, wal Quran. Oh, sè lakè' mangoca'. Eh, matikan HP-nya. Kamu sering gesok. Saya ngomong kan real yang di lapangan kan begitu kan? Mau dong, bro. Ya ada apa? Tahu di iklan promosi sekolah Andro, pelatih silat, pelatih karate, cuma ngucap, "Kalian tidak boleh takut pada siapa. Kalian sudah saya bina. Punya bela diri, jangan pernah takut sama siapa pun." Terus ini mau ngucap, "Bapak, iya, Pak." Cucian jemur, Pak. Ada bela diri, nalendor. Hah? Tapi nyata ini memang, ya. Nyata. Ya, begitu. Maka mau sampean Mon sampèyan pas sampè' memulai dengan yang baik, yang baik, yang baik, baik dalam lingkungan keluarga, pasti semua ikut. Suami ikut, anak ikut, begitu kan? Tapi makanya nyantai, oleh bagus-bagus, mau bodoh napa-napa, mau jual mas, mau jual, untung bagus. Nah, pokoknya yang laki nak keluar. Mau keluar, suaminya mau kerja, berangkat ke kantor. Terus semuanya istri bilang begini, "Mas, nasbiru 'alal ju' wa la nasbiru 'alan nar." Kami itu, Mas, siap sabar kalau hanya lapar. Tapi kami tidak siap untuk panas dalam api neraka. Hati-hati, Mas, kerjanya. Biar sedikit, yang penting halal. Tak itu. Tenang, salah kita santai. Oleh, oleh. Mon pas ini deh, Mas, target loh, tahun yang akan datang sudah harus beli ini. Mau ini sampai petang jengkal. Tidak bisa. Maka Anda itu pengaruhnya sangat luar biasa. Ribuan orang yang hadir senang kepada ceramah saya, tapi yang di rumah bermasalah, mabuk. Ribuan orang tidak senang kepada ceramah saya, tidak ada yang cocok, bahkan ada yang tidak mengundang lagi, tidak ada apa-apa, yang penting di rumah aman. Pas ini gue bangun jadi ke loreng beci ke sampean, Mas, penting gue tak beci. Ah, dan lu lindungan boleh. Biar beci, biar tak beci, ke musuh mungkin si Roma mahkota. Masuk ke Roma, berdua ke neraka, yuk. Begitulah nasib kami, wahai para laki-laki. Ya Allah, Masya Allah. Ya, mau dibawa polisi pada kendali, ya, berarti pengalaman dapat. Iya, Pak, mohon maaf, Pak. Hanya berkeluh kesah. Ternyata sama. Haram, oke, Pak. Oke, Pak, kali punang podo ini waktu takut. Allah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Cukup sekian dulu karena sudah malam. Moga-moga ada manfaat. Nang dapat kunci. Jadi, orang-orang yang pidato, udah takut. Ampon, sakadinto mator, moga-moga ada manfaat, moga-moga ada barokah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.